أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، سبق الكلام في الخطبة الماضية عن كيفية استقبال رمضان ضمن وظائف شهر شعبان، وفصلنا القول في ذلك تفصيلا. وحديثنا اليوم يدور حول الإسلام الأول، إسلام الأنبياء والمرسلين، إسلام الصحابة والتابعين، إسلام ضد الفساد والإفساد، ضد منهج الخوارج الذين سعوا في الأرض فسادا منذ عهد الصحابة إلى يومنا هذا، فسفكوا الدماء البريئة وانتهكوا الحرمات العظيمة. إسلام ضد منهج الشيعة الذين جعلوا وردهم اليومي شتم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والوقوع في عرض زوجات النبي الطاهرات والقول بردة الصحابة إلا أفرادا يسيرة، والقول بتحريف القرآن الكريم. إسلام ضد القاديانية الكافرة المارقة التي صنعها الاستعمار الإنجليزي لخلط الإسلام الصافي بالأباطيل والخزعبلات. إسلام ضد الصوفية التي جعلت عمدة دينها الرؤى والمنامات واختلاق الكرامات والتعبد للجان والشياطين من أجل حصول خوارق العادات. إسلام مبني على الأدلة الثابتة والنصوص الواضحة من الكتاب والسنة وإجماع سلف الأمة. إسلام ضد المناهج الضالة المضللة. إسلام ثابتة كما فهمها أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والتابعون لهم ومن تبعهم بإحسان من أهل العلم المشهود لهم بالديانة والسيادة في جميع الأخلاق الحميدة. فمن أراد الوقوف ضد هذا الإسلام وشد مئزره لمحاربته فليستبشر بالهزيمة والخسران والذلة والهوان. فكل من وقف مع القاديانية من أصحاب الجاه أو المناصب أو وقف مع أهل الباطل أيا كانوا فليستعد للذلة والهوان وليأذن بحرب من الله ورسوله. أسأل الله جل وعلا أن يفقهنا في ديننا ويعلمنا بما ينفعنا، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. Ala Taalaa tentu la, tentoo muumee be Ala miŋ ye, a la neemoolu be kaŋ, wo koolaa ka sali Kiilaa ma, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Kiilaa miŋ Ala ye a yaamari a la kitaaboo kono ko n si sali a ma, Ala ko jalla wa ala, إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ala de Mansa baa, Mansa kallankewo, aniŋ a la malaayikoolu, moo maŋ minnu kasaboo loŋ, i maŋ i daŋo loŋ, aniŋ wolu bee ka sali Kiilaa ma le, sallallahu alayhi wa sallam. A ye limaaniyaa moolu yaamari, a ko ali si sali Kiilaa ma, atelu limaaniyaa moolu. Alamaa Ala neema la Kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la saahiboolu niŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la diinoo faasaalaalu niŋ a koyindilaalu, aniŋ minnu ye siŋo loo wolu la taaraŋ siloo kaŋ kabiriŋ i be jaŋ luŋ miŋ na, fo ka taa luŋ labaŋo la n be beŋ na Ala yaa luŋ miŋ na. tabaraka wa taala. Wo bee koolaa, baadiŋ salilaalu, baadiŋ musilimoolu, n na kutuboo miŋ saawanta kacaa keta miŋ na, wo le mu musilimoolu be sunkaroo bendii la ɲaadii le, aniŋ musilimoolu be maa la ɲaadii le karoo kono, m be miŋ kono, i ka a fo miŋ ye ko sunkari konoŋ. A saawanta ko, a sabatita ko ɲiŋ karoo musilimoolu la baaroo miŋ keta kabiriŋ seruŋ, Ala ka a tika ɲiŋ karoo le kono. I ka a tika ka a futandi Ala ma, tabaraka wa taala, ɲiŋ karoo le kono. Hadamadiŋo, i la baaroo a labaŋ dinkiraa, wo waatoo le mu i la kata waatoo, ɲiŋ kamma i la baaroo timmariŋo si futa Ala ma, a si i la baaroo muta i buloo kono jalla wa ala. Baawo kiilaa ye ɲiŋ fo sallallahu alayhi wa sallam, a ko, إنما الأعمال بالخواتيم. Kuwolu i labaŋo i be dendiŋ wo le la. Hadamadiŋo niŋ a ye a la baluwo bee ke Ala sookoo ti, a la baluwo labaŋo, kari dantaŋ wo le tuta a la balu kari saba kari naani, a naata duuma misiroo to, a duumata londi ɲinoo la, a duumata Qur'aana karaŋo, a ye a faŋ seyi Ala kaŋ, saayaa ye a tara wo kaŋ. Moolu ka miŋ fahaamu wo le mu a labaŋo ɲiiɲaata. Alamaa Ala ye n so labaŋ ɲiiɲaa la. Musilimoo ɲaŋ na kata la, waatoo miŋ na i be i la baaroolu selendi la ka taa Ala kaŋ, wo ye tara alhaala ɲimmaa la. Wo le ye a tinna kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, ɲiŋ mu a la sunnoo ti ka tili jamaalu suŋ ɲiŋ karoo kono, bari ka karoo ɲiŋ feŋ baa suŋ. Wo le mu a la sunnoo ti, كما ثبت ذلك في حديث أسامة بن زيد وحديث عائشة وحديث ابن عباس. Ko kiilaa tarata alayhi salatu wassalam, a ka suŋo miŋ ke ɲiŋ karoo kono, sunkaroo koolaa, a buka wo ke kari kono, kari kotiŋolu. Woto musilimoolu ɲaŋ na kata la i ye wo sunnoo ɲiŋ balundi, kiilaa ka miŋ ke sallallahu alayhi wa sallam. I ɲaŋ na kata la i ye i faŋ dalindi Qur'aana karaŋo, komiŋ Salamata ibni Kuhayl, a ye a fo ɲaamiŋ salafoolu tarata, niŋ ɲiŋ karoo dunta i ka i tee siti Qur'aana karaŋo, fo i ka a fo ko ɲiŋ karoo ɲiŋ mu Qur'aana tankalaalu la karoo le ti. Woto musilimoolu ɲaŋ na ka i tee siti, ka i faŋ dalindi Qur'aanoo karaŋo na, ka i paree sunkaroo kamma, baawo sunkaroo mu Qur'aana karaŋ karoo le ti. Ate mu Qur'aana karaŋ karoo le ti, i ye i paree wo kamma. I ye i buloo diyaa ka feŋo dii moolu la, ka baadiyaalu coki, ka kuu ɲimmaalu kewo siyandi ɲiŋ karoo kono, ka i paree sunkaroo kamma, miŋ ye a loŋ ko m bi naa duŋ na jee. N na kataa denta wo la kutuboo to miŋ saawanta, ŋa miŋ fo noo jee, Ala ye n foorendi miŋ na, ŋa wo fo le a saawanta. Bii n na kataa be deŋ na miŋ na, wo le mu musilimeyaa ti, kiilaa niŋ miŋ naata, sallallahu alayhi wa sallam, luŋ miŋ na a naata, a ye Ala batu a la ɲaamiŋ, a niŋ a la saayiboolu, fo ate kiilaa bota duniyaa, wo musilimeyaa miŋ i ka a fo a ye ko al-islamul awwal. Musilimeyaa foloo miŋ ye a loŋ ko aada maŋ duŋ a kono, bidaŋ maŋ duŋ a kono, tariika maŋ duŋ a kono, fitina maŋ duŋ a kono, غضا طريا كما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. A senemaa lem, a koyiriŋ fer, ka a jiita kiilaa kaŋ ɲaamiŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Wo musilimeyaa ɲiŋ, wo le mu annabiyomoolu la musilimeyaa. Wo le mu kiilaariyaa moolu la musilimeyaa. I bee ye i la moolu kili wo le kaŋ. ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا. Wo diinoo kiilaa ye moolu kili wo le kaŋ. Kiilaa la saayiboolu baluuta wo le kaŋ. Taabi'iinoolu baluuta wo le kaŋ. Hani bii moolu te bo la duniyaa kono jaŋ minnu be i la diinoo loo la wo doroŋ kaŋ. I te feŋ lafaa la jee, i te feŋ talaa la jee, fo janniŋ i niŋ Ala be beŋ na, tabaraka wa taala. Wo le mu saayiboolu la diinoo ti, wo le mu taabi'iinoolu la diinoo ti. Musilimeyaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ lafi tiɲaaroo la bankoo kaŋ. Musilimeyaa miŋ maŋ lafi tiɲaaroo. Wo le ye a tinna musilimeyaa miŋ mu wo ti a loota Hawarijoolu ɲaatiliŋo. Hawarijoolu wolu le mu jumaa ɲolu, minnu ye moolu yeloo boŋ ke kundiŋ ti baluwo kono. Ka moolu yeloo boŋ, wo mu kundiŋ ne ti. Ka moolu kaafiriyandi, wo mu i bulu kundiŋ ne ti, ka moolu bondi diinoo ɲiŋ kono. Hawarijoolu la dookuwo le mu wo ti, komiŋ Al-Qaida, Tanzimul Qaida, Usama bin Laden tarata kafoo miŋ ɲaatonkayaa la. Komiŋ Boko Haram, wo kafoolu, wolu le mu Al-Khawarij, minnu ye a loŋ i ka bomoolu kilaatandi moolu ye marisewolu kono, bitikoolu kono, moolu la beŋ dinkiraalu. Ɲiŋ kamma ka moolu la laamaaniyaa buusi i la, ɲiŋ kamma ka moolu caarindi, ɲiŋ kamma ka moolu kijoo bondi sabati dinkiraalu. Moo te sabati dinkiraa looriŋ muta noo la i faŋ ye, i be tu la yamali yamali la duniyaa kono, niŋ maakaŋ bota daamiŋ to, i ye bo wo to i taa dulaa doo. Hawarijoolu le, itolu le ye wo naati, wo nteŋ kiilaa la diinoo ti, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Kiilaa ko niŋ a tara n niŋ i benta, m be i faa la ko Ala ye Aadinkoolu buruka ɲaamiŋ. Woto wolu daa maŋ tara jee. Niŋ moo wo moo ye moo je, a ye a boori a la bulu, a ye a la kurutoo le kuntu. Wo miiroo be a kuŋo kono, I se a loŋ wo nte moo ti miŋ be kiilaa la siloo nooma, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Musilimoolu ɲanta ka miŋ faamu ko, jowoolu ka moo tunkaŋ ne, a ka i muluŋ moo kendoolu la, a ka kuu jowoolu baara, ɲiŋ kamma i ye noomini moo kendoolu. Niŋ musilimoo maŋ wo faamu noo, a be musilimeyaa ŋayibe la. Jowoolu, hani kaafiroolu, komi Angalteerinkoolu ye Ahmadiyaalu tunkaŋ ɲaamiŋ, i naata i bula n kunna n na bankoolu kaŋ. A be wo le ɲaama tubaaboolu ka moolu tunkaŋ ne, ka i boori ali bulu, i ka diinoo karaŋ, i si Kuraanoo karaŋ, i si kuwo bee ke. I ye duŋ musilimoolu kono, i ka ɲiŋ boomoolu kalaate, moolu ka a fo ko ɲinnu miŋ ali ɲaa be le teŋ, kiilaa la sunnoo balundilaa le mu. Kiilaa la sunnoo balundilaa si ke moolu niyo boŋ naa ti. Wo to ite maŋ kiilaa la sunnoo le loŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Moo wo moo ye kiilaa loŋ, Ala ko miŋ ye ko rahma lil alamin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wallahi, wo te moolu yaamari la moolu yeloo boŋo na balafiriŋo kaŋ aniŋ yandaa kaŋ. Abadan. Kiilaa la karandiroo bee kono, i te yandaa je la jee, sallallahu alayhi wa sallam. Hani kaafiroolu minnu ye a loŋ ko a ka taa i kele, a ka a fo a la kele ɲaatonkoolu ye ko, ali kana musoolu faa, ali kana dindiŋolu faa, niŋ ali ye keebaalu minnu tara i be i la sawaamiyoolu kono, ali kana i faa, ali kana yiroolu kuntu. Hada Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Niŋ i ye moo miŋ je a ka wolu ke, i ka a fo le al khawarij. Wolu maŋ tara kiilaa la siloo kaŋ, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Musilimeyaa miŋ ye a loŋ ko a niŋ Siiyaalu la siloo nte kiliŋ ti, wo le mu kiilaa la musilimeyaa. Siiyaalu la diinoo mu muŋ ne ti, ntolu baadiŋ musilimoolu? Siiyaalu la diinoo wo le mu ka kiilaa la saayiboolu neŋ. Abubakar Siddiq miŋ ye a loŋ ko ate le fisiyaata kiilaa mantoo bee ti annabiyomoolu koolaa, Siiyaalu ka loo i ka i daa tiliŋ wo le la ka a neŋ. Omar, Siiyaalu ka i daa tiliŋ wo le la ka a neŋ. Kiilaa la nomoɲoo miŋ Ala ye a baareyandi, ka a seniyandi ko a nte jeenalaa ti, min fawqi sab'i samawat. Siiyaalu ka loo i ka a fo wo le mu jeenalaa ti. Siiyaalu ka loo ka a fo musilimoolu ye ko, ali la Kuraana kaamiloo miŋ be ali bulu tenteŋ, i ye a bee faliŋ ne, saayiboolu ye a loŋ, wolu lelu mu bandiyo ti, wolu lelu ye a bee bo a ɲaama, i ye a bee jakasi. Komi kitaaboo miŋ be ntolu bulu teŋ m be laariŋ a la, wo nte kitaabu barakamaa ti Siiyaalu la diinoo. Wo Siiyaalu ka naa Gambiya jaŋ, musilimoolu ka soto minnu ye ko i ye diinoo le karaŋ, i ka maktaboo loo bankoo kaŋ, i ka a fo ko Taqrib al Madahib, ɲanta ka tara niŋ Siiyaalu be ɲoo moyi la ɲaadii. Ɲanta ka tara niŋ i be ɲoo moyi la, i fanalu mu musilimoolu le ti. Moo miŋ ko Kuraanoo maŋ sahayaa, moo miŋ ka kiilaa la nomoɲoo tuumi jeenoo la, moo miŋ ka Abubakar niŋ Omar neŋ, moo miŋ ka saayiboolu neŋ fo saayibe denteŋ, i ko wolu dammaalu le beteyaata ɲiŋ toomaa wuli keme niŋ feŋ, wo bee mu moo filiriŋolu ti. I ko niŋ wolu ye sii, niŋ i ye ɲoo moyi, niŋ i be ɲoo moyi la muŋ daliili la? Miŋ ko i la Kuraanoo maŋ sahaa, i niŋ a be ɲoo moyi la muŋ ne? Musilimeyaa miŋ kiilaa naata sallallahu alayhi wa sallam, wo niŋ Siiyaalu la diinoo te ke noo la kiliŋ ti. Wo musilimeyaa foloo foloo ɲiŋ, kiilaa tarata miŋ kaŋ, n lafita ŋa muru wo le kaŋ. Moo bee ye muru wo kaŋ ko kiilaa tarata a kaŋ ɲaamiŋ, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Musilimeyaa miŋ ye a loŋ ko a be baareyaariŋ suufiyoolu la miiroo, muŋ ne mu suufiyoolu la miiroo? Suufiyoolu le la diinoo loo siinoolu kaŋ, siiboo. N siiboota, ŋa ɲiŋ je, saamoo le keta. Ɲiŋ tariika jamaa baa be looriŋ siiboo le kaŋ. Moo miŋ ye i la diinoo loo siiboo kaŋ, siiboo. Moolu ka i la diinoo loo ala kitabillah wa ala sunnati rasulillah. Ala la kumoo niŋ kiilaa la kumoo, ite ka a fo ko n siiboota. Ite la siiboo, i lafita wo le ke la ntolu ye diinoo ti. Ntolu ɲanta ka Ala batu ite la siiboo le la. Ŋa Kuraanoo tu jee, ŋa kiilaa la sunnoo tu jee, sallallahu alayhi wa sallam. Suufiyoolu le mu moolu ti miŋ a jarita i ye, puru moolu ɲaa la kaakuwo ye ke i ye, hani i be jalaŋo le batu la, hani i be jinoo la too wirdi la. Bari i ye feŋ ke doroŋ, kuu kaakuwo ye ke doroŋ, moolu be, baawo moolu jamaa baa te a lonniŋ. Niŋ i ye a je i taamata jiyo kaŋ doroŋ, i si a je i si a fo ko, he, ɲiŋ mu walii baa le. A tara jina too le be a bulu a ka wo le wirdi, wo le ye a taamandi jiyo kaŋ. Wo le ye a tinna Kaŋ Kalifa Jaabi, rahimahullah, a ye ɲiŋ fo a la Mandinka kaŋ suukuwo to, a ko fantiŋ wali, fantiŋ wali. Moo miŋ ka a faŋ muta ko waliyo le mu a ti. Fantiŋ wali, hani ate taamata baa le kaŋ, ali ka silaŋ, ali si a sumaŋ bamboo la. Fantiŋ wali, hani ate yaayita saŋo le to, ali ka silaŋ, ali si a sumaŋ sontiŋo la. Sontiŋ wo le mu duwoo ti. Moolu ka jinatoolu wirdi, i niŋ seytaanoolu ka tara kambendiŋ, i ka kaakuwolu ke moolu ɲaa la, moolu be bataariŋ wolu nooma, i ka a fo waliyolu lelu mu i ti. Kaakuu kee maŋ ke kaawa kuu ti. Saayiboolu minnu fisiyaata taabi'inoolu, kaakuu baa keta wolu ye, a maŋ ke saayiboolu ye. Kaakuwolu fanalu mu siifaa fanalu ti miŋ ka ke moolu ye miŋ mustaqimun ala alkitabi wa sunna, wolu le taa mu kaawakuwolu ti sariyawo ye minnu, a sonta minnu. I ka a fo le الكرامات. Kaakuwolu minnu ye a loŋ a keta jalambatulaalu ye, aniŋ korite wirdilaalu, jinatoo wirdilaalu. I ka a fo le ko الأحوال الشيطانية. Wo lemu Seytaane la dookuwo le mu ti a ka moolu, i ka tara kuu le ke la a ye. A fanaŋ si a fo m be i taamandi la, m be i tindi la foɲo kono, m be i taamandi la baa kaŋ. Baawo i ka a wirdi suutoo. Niŋ laakira siita, ali ye ke ɲoo joo ti. ويوم القيامة يكفرون بشرككم. Niŋ laakira siita, doolu be jee to, jalaŋo doolu be fo la ko ntolu maŋ a kalamuta faŋ ko ɲiŋ ka m batu. يوم القيامة, Ala si a fo i ye ko, يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس. Ali ye moolu fembaa siidi m baa kono, atolu jinoo. وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها. Ala si a fo ko jinoolu ye ko, atolu ye moo jamaa filindi, minnu ka sii buŋo kono, i ko i ka Tantasiŋ Batuusiŋ ne wirdi, aniŋ Allahu Tahfaluusiŋ, aniŋ Samaharuus. Ali ye i filindi, felenti ke la dimbaa duŋ kewolu ti. Jinoolu si a fo ko, Ala ye ko, hani ko, niŋ i tarata dookuwo le la, i ka n na haajoolu jaara n ɲe, n fanalu ka i la haajoolu jaara i ye. I ka m bula wandi buŋ janoo la, n ka wolu jani. I fanalu ka n too wirdi. I ka m bula moo faa la, n ka a faa. I fanalu ka n too wirdi. I ka m bula futuu baŋo la, n ka a baŋ. I ka n too wirdi. استمتع بعضنا ببعض. N tarata ɲoo la haaji jaaroo. Woto misilimeyaa niŋ Kiilaa naanaa, wo niŋ suufiyaa te ke noo la kiliŋ ti. Suufiyaa maŋ ke diina ti miŋ sahayaata. Ntolu be problème taŋ kono, suufiyaa le ye a simba. Wo saabu la, misilimeyaa miŋ Kiilaa naanaata, m be wo le ma, wo te tariika kuu ti, a maŋ ke gamu kuu ti, a maŋ ke siyaaree kuu ti, a maŋ ke too wirdi kuu ti, a maŋ ke nasimaa kuu ti, a maŋ ke safisiti kuu ti. حنيفا مسلما. I be ke la jenkelaa ti sila jenkeriŋo bee, i ye loo Kiilaa la siloo kaŋ, صلى الله عليه وسلم. Wo lemu diinoo ti Kiilaa niŋ miŋ naata. I ye i daa bo tariika kuwo to, i ye i daa bo gamu kuwo to, i ye i daa bo siyaaree kuwo to, i ye i daa bo too kuwo to, i ye i daa bo kundaani kuwo to, i ye i daa bo kaburu ziyaaree kuwo to, i ye i daa bo ɲiŋ bee to, ɲiŋ kamma i ye ke musilimoo ti. Niŋ wo nteŋ, i maŋ ke musilimoo ti. فإن تنج منها تنج من ذي عظيمة، وإلا فإني لا إخالك ناجيا. Musilimeyaa miŋ niŋ wo maŋ kiliŋ, musilimeyaa miŋ niŋ Ahmadiyaalu la diinoo maŋ ke kiliŋ. Ahmadiyaalu mu dabandiŋolu ti minnu ye a loŋ ko Angalteerinkoolu le tuŋ kaŋ. Dabandiŋo. Angalteerinkoolu le tuŋ kaŋ jembereŋ koto, Ahmadiyaalu bota wo le to. Ahmadiyaalu, Angalteerinkoolu le tuŋ kaŋ, الاستعمار الإنجليزي. Ɲiŋ kamma ka musilimoolu la diinoo tiɲaa, ka musilimoolu filindi i la diinoo, i ka moolu ɲini a kono feŋ le la feŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko duniyaa feŋ wo le taa, duniyaa la ɲiŋ dirhamoo, a la ɲiŋ dalasoo, a tinna i ye i la diinoo waafi, i ye i la mooyaa waafi, i ye i faŋ jamfaa, i ye i la bankoo jamfaa, i ye i la moolu jamfaa. Niŋ ntolu ko ŋa moo miŋ tambindi ɲaato, n na bankoo la ɲaato taa kuwolu to, wolu le ka naa loo i ka a fo ko m be alifata Ahmadiyaalu ma, m be ke la teŋ, m be ke la teŋ. Ntolu be bo la le baŋ? Moo ka loo a ko i ka Ahmadiyaalu faasaa. Ite maŋ diina karaŋ, i faŋo ye a loŋ. Minnu ye diinoo karaŋ, i ye a loŋ ko wolu le diinoo le tete. Wolu ye a koyindi ko Ahmadiyaalu mu kaafiroolu le ti. Moo maŋ ɲaŋ na ka i maakoyi i la posinoo janjandoo la musilimoolu la bankoo kaŋ. Ite ka loo i ka a fo ko m be a dii la le, ali minnu ka feŋke, Supreme Islamic Council lem, ntolu te wolu dankuŋ. Ite mu muŋ moo le ti? Ite maariyo ɲinata ɲiŋ na ko palaasoo miŋ be i bulu, i maŋ a soto nuŋ kunuŋ. Ala le ye a dii i la سبحانه وتعالى. Doo le bota jee to, ite keta jee, i ɲinata wo la. Ala سبحانه وتعالى, a ka moo kuruŋ, a ka a lamoyi le, a buka koronto a kono. إن الله يمهل للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. Ala ka kuruŋ kuruntee tooɲandirilaa, nakarintuŋo diina kele la. Ala buka koronto a kono. Ko a maŋ koronto Firawuna koto ɲaamiŋ. Ala ko جل وعلا: واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم. A ye a faŋ wara bankoo kaŋ, a kaawaata, a ka faniyaa faasaa, a ye a miira ko a te muru la n kaŋ. Palaasitiyo niŋ palaasitiyo taroo m bee, i be m bee siti la, i be n samba la kaburoo. Niŋ miŋ ye wo loŋ, dalasoo miŋ ka a dii i la duuma, wo te a tinna i ye Ala la diinoo kele. Aduŋ ite la diinoo keloo te a tinna i ye diinoo boriŋ noo. Moo wo moo niŋ diinoo ye i duŋ, i be tu la duuma, dunoo be tara la i kaŋ. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي. وإن جندنا لهم الغالبون. Ala ko n na soojaroolu le be gaɲee la doroŋ. Ala ye miŋ safee, wo le mu, niŋ moo wo moo ye ɲoboruŋ ke, i be tara la duŋ. Niŋ miŋ be palaasi to, i ka Ahmadiyaalu faasaa daa wo daa, ite bi jee. Moolu ye a loŋ, bari i maŋ a loŋ, Ala ye a loŋ ne subhanahu wa ta'ala. Baawo moo te Ala neenee noo. Moo wo moo ka Ahmadiyaalu faasaa i neŋ kolomoo, i ka i faasaa i la palaasoo, i ka i faasaa feŋ wo feŋ na, Ala ye a loŋ. Baawo Ahmadiyaalu la kaafiriyaa, duniyaa lonnaalu bee le kambenta. Kaafiroolu le mu i ti, i te diina kaŋ. I naata i ye fitinoo wulindi bankoo kaŋ. Ahmadiyaalu be bankoo kaŋ jaŋ, i ka a fo ko, musilimeyaa, muŋ na i mamaɲoolu wolu le mu kaafiroolu ti wo to. Baawo i la lisaanul haal ka wo le fo, wo le mu ntolu mamaɲoolu miŋ bee baluuta jaŋ ɲiŋ diinoo kaŋ, wolu bee mu kaafiroolu le ti, itolu le be tooɲaa kaŋ. Ahmadiyaalu la diinoo, niŋ wo keta tooɲaa ti, ntolu niŋ atolu bee mu kaafiroolu le ti. Silaŋ niŋ moolu ka soto minnu ye a loŋ ko i ko wolu mu moo kummaalu le ti, wolu ka wolu faasaa, wo kuwo ɲiŋ ye duwaa sii, ali ŋa Ala daani jalla wa ala, fo a se n wasa jalla wa ala, fo a se n wasa Ahmadiyaalu la kuwo to. Niŋ Ahmadiyaa kuŋ siiɲaa jali n be a fo la jaŋ. Muŋ na ntolu le ye ɲiŋ dati fo la baŋ? Karamoo Aliou Faye ɲolu Busra, fo wolu mu Araabu karandiŋolu le ti baŋ? Wolu le maŋ loo jee kitaaboolu safee, Cheikh Mahamadou Fadil Fadera ɲolu, ko Ahmadiyaalu mu kaafiroolu ti, siiɲaa jali moolu be a fo la moolu ye jaŋ. I ka a fo ko Supreme Islamic Council. Fo Supreme Islamic Council loota Cheikh Mahamadou Fadil Fadera ɲaa la le baŋ? A loota Karamoriŋ Jeyta ɲaa la le, Kuntawuru Fulakunda? A loota karamoo Aliou Faye ɲaa la le baŋ? A maŋ loo wolu bee ɲaa la. Muŋ ne ye a tinna wolu balanta, Ba Sekouba Jaabi ɲolu, Sifo Kante ɲolu, muŋ ne ye i balanta? Ahmadiyaalu mu fitinoo le ti, masiiboo le mu i ti. Bari bii hani bii musilimoolu maŋ wo loŋ. Alamaa Ala ye n ke kumoo moyilaa ti. Alamaa Ala ye n kandandi. Ahmadiyaalu la kuwo mu fitinoo miŋ ti, a warata baake. Niŋ Ahmadiyaalu, i ye a loŋ n be temboo miŋ to, i naata, a maŋ hani sanji 70 sii bankoo kaŋ jaŋ, i ye ɲiŋ fitinoo wulindi noo bankoo kaŋ, Badibu ɲolu to, dulaalu to, taariŋ. I felente i naata ɲinaŋ koteke fanaŋ, i ko i lafita télévisionoo la. Moolu ka naa soto musilime diŋolu, minnu ko i faaɲolu mu musilimoolu le ti, i ka a fo ko ali fata Ahmadiyaa. Alamaa Ala ye n sondomoo noo. Musilimeyaa niŋ Ahmadiyaa te ke noo la kiliŋ, i te kafu noo la ɲoo ma, ko dimbaa niŋ jiyo te kafu noo la ɲoo ma ɲaamiŋ. Musilimoolu ɲaŋ na ka wo le faham. Ahmadiyaalu ka kiilaa le faniyandi, i la keebaa ko annabiyo maŋ naa, kiilaa ko لا نبي بعدي. I be laa la kiilaa la baŋ, fo i be laa la Mirza Ghulam Ahmad, i be laa la wo la. Kiilaa ko لا نبي بعدي. Nte kiilaa koolaa annabiyo te jee koteke. Moolu miŋ bee annabiyoyaa laa i faŋ na janniŋ kiilaa boriŋ koolaa jaŋ, Ala ye a bee kutidaa kuntu jalla wa ala. Wo le be Ahmadiyaalu ɲaa. Alamaa Ala ye n wasa i la kuwo to. Musilimeyaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Ahmadiyaa diinoo ti, a maŋ ke suufi diinoo ti, wo le mu musilimeyaa ti kiilaa niŋ miŋ naata, sallallahu alayhi wa sallam. Musilimeyaa miŋ be looriŋ على كتاب الله وعلى سنة رسول الله. I maŋ a je niŋ kawandilaalu be kawandi la, minnu ye wo musilimeyaa faham, niŋ i ye kuma wo kuma, i si a fo Ala ko, kiilaa ko, saahiboolu ye ɲiŋ ne fo, al imam Ahmad ye ɲiŋ ne fo, al imam Shafi'i ye ɲiŋ ne fo. I ka i la kuwo loo londoo le kaŋ, aniŋ lallumolu miŋ duniyaa seedeyaata i la londoo. Hani wolu faŋolu minnu maŋ ke kiilaa, niŋ i la kumoo niŋ daliiloo fota ɲoo kaŋ, i ka i la kumoolu jolondi. I buka i faamaaɲolu la kuma ke daliiloo ti. Bari ali taa ɲiŋ kawandi beŋo doolu to, ɲiŋ bidaŋ kawandi beŋo, n faamaa ye ɲiŋ ne fo, a ko a faamaa ye ɲiŋ ne fo, n baabaa ye ɲiŋ ne fo, n karamoo ye ɲiŋ ne fo, sama maam lii la wax, sama diw sàngam lii la wax, sama sëriñ lii la wax. Ntolu la diinoo te looriŋ i la sëriñ la kumoo kaŋ, aniŋ i baabaa la kuma kaŋ. N na diinoo مبني على كتاب الله. Qur'aanoo be n bulu jaŋ. وعلى سنة رسول الله. I lafita ka n koolaa dindi walla i ye i faamaa la kumoo ke daliiloo ti, n ka wo fo. Wo banta le, waatoo banta fereŋ. Moo te moolu murundi noo la kooma. Moolu tambita baake le, moo taata fo kilomètre million 1, ite ka a fo wolu ye muru naŋ kooma. Wo waatoo tambita le, a tambita. Musilimeyaa miŋ be looriŋ ko saahiboolu ye diinoo faham ɲaamiŋ kunuŋ, a kuwo fanaŋ bee to, i be kata la i ye a faham, kantu a be safeeriŋ, i be a karaŋ na le, niŋ i ye a karaŋ, i be a loŋ na. N baadiŋolu, n be miŋ fo la kutuboo labaŋ la wo le mu, moo wo moo ye i tee siti ɲiŋ diinoo keloo, i taata ke Ahmadiyaa la, walla Ahmadiyaa faasaa la, walla Suufi faasaa la, walla Siya jiyaa la, walla bidaŋ moolu noonoo bee tew. Ite mu wolu le faasaalaa ti, i si a loŋ ko i ye i la ɲoboriŋ daalaa siti Ala la ɲoboriŋ ɲooyaa kamma jalla wa ala. Ala. I maŋ a je Abrahatul Habashi, biriŋ a naata ko a be Kaaba tee la, i taata a fo Abdul Muttalib ye كما في السيرة. A ko i ye ko buŋ naa maariyo le mu. Wo be a la buŋ faasaa la. Niŋ miŋ maŋ taariikoo karaŋ, history, musilimeyaa la history maŋ a loŋ. راجع التاريخ, miŋ wo miŋ naata, i ko i be ɲiŋ diinoo ke la, moolu ka loo ite le kuntu. Kirimbaasoo miŋ bee keta musilimeyaa maŋ dibeŋ noo, Ala ko يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره. Ala le be i baŋ na. Sunnoo funtita dulaa bee to. A funtita majilisoolu kono, a funtita mooribuŋ-baalu kono, a funtita dulaa bee to. Guinée Conakry ka taa ziyaara, i be a miŋ ke jee to, saŋ wo saŋ i be kiriŋ baasi la. Muŋ ne ye a baayi ɲinaŋ? Muŋ ne ye a tinna i taata i maŋ futa noo? Ala la kiitiyo jalla wa ala. Niŋ Ala pareeta kuu miŋ londi la, wo ka loo le. Niŋ Ala lafita miŋ baayi la, wo ka baayi le. Ali ŋa muru Ala kaŋ subhanahu wa ta'ala. Ŋa n faɲo faŋ faasaa a la, kabiila faasaa a la, sii faasaa a la, kontoŋ faasaa a la, majilisi faasaa a la, ŋa n na diinoo faasaa. Ali ŋa n na diinoo le faasaa. Diinoo miŋ kiilaa naata, niŋ ŋa wo faasaa, n be kambeŋ na fo n te kambeŋ na? N be kambeŋ na. Baawo diinoo kiilaa le niŋ wo naata sallallahu alaihi wasallam. Ali m bee ŋa n na diinoo loo Ala la kumakaŋo niŋ kiilaa la sunnoo kaŋ, i si a je m bee ŋa dahaa. Bari niŋ m maŋ wo ke doroŋ, niŋ m bataa lem, a be ke la sewu senoolu ti. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون. I be bataa la, i la waatoo, i siyo, i la dundimboo, i la palaasoo. I be bataa la, wo te a tinna diinoo maŋ taa. Diinoo bi taa, ite be diinoo bundaŋ, i be a soroŋ noo la le baŋ? I te a soroŋ. Alamaa Ala ye n ke kumoo moyilaa ti. Alamaa Ala ye n jeerindi tooɲaa la. Musilimoolu, ali ali hakkili tu Ahmadiyaalu to, ali ali hakkili tu Ahmadiyaalu, ali ali hakkili tu Siyaalu, ali ali hakkili tu kafoolu to, minnu te Ala niŋ kiilaa folaalu ye. Wallahi, ali ɲanta ali hakkili tu la. Moo miŋ ye a loŋ ko a se ɲiŋ noo, a fo ko Ali dankuŋ nte fanaa la, a ye kirititoo kumandi a faŋ nooma, niŋ a bi taa daameŋ a ye paaraalu kili, i niŋ i la masimaalu ye tara ɲaato, i be kiriŋ baasi la. Miŋ se wo noo, a maŋ wo ke, a buka a faa foyi, a buka a mama foyi, a buka a kotoo foyi, a buka a la sii foyi, a buka a la kabiila foyi, fo a ka a fo i ko, ali naa naŋ ŋa taa Ala kaŋ, ali naa naŋ ŋa taa kiilaa kaŋ. I ka a fo ko ɲinnu moo filindilaalu le. Niŋ wo keta moo filindilaa ti, jumaa le mu moo kandandilaa ti? Ala ko, وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم، وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. Niŋ i ko ali naa Ala niŋ kiilaa kaŋ doroŋ, naafikoolu, i si a je i be kolosi kolosi la, ntolu te feŋ ke la, feŋ ke la. Alamaa Ala ye n sondomoo kanda. Alamaa Ala ye n sondomoo kanda. Alamaa Ala ye ɲiŋ bankoo faa hayiroo la. Alamaa Ala ye fitinoo koolaa dii n na. Alamaa Ala ye tenkuŋ sabati bankoo kaŋ. Ɲiŋ coocoolu miŋ bee be keriŋ, a bee mu fitinoolu ti, bari Ala ka moolu dammaalu le jarabi ɲoo la. Ala be miŋ kandandi la wo kono, wo be ate bulu. A be miŋ halaki la a kono, wo be ate bulu. Alamaa Ala ye n tanka halaki moolu ma. Ala kana n bula ka halaki duŋ kewolu kono. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.